ẹdẹ nẹ, mẹ nẹ o, ya lele okhuo Osanobua gha ho owa. Ma vbe rre, ma vbe do tie ebe ne ima vbe suẹn ẹdẹrriọ, ne a tie ẹre Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹdo a ya gbẹn ọnrẹn, ekhara a gbẹn ọnrẹn, ẹgbe ihinrọn ẹre ọ rrọọ. Ẹdẹrriọ ma tie ẹgbe ne okaro kevbe ẹgbe ne ogieva. Ẹna ma tie ẹgbe ne ogieha kevbe ẹgbe ne ogienẹ. Ẹhẹn, ma hia i tota kpẹkpẹkpẹ. A i tie ẹgbẹ tie emwa hia na do koko, I da ehọ o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, wa ru ẹse. I say welcome to our Edo session. Today is the continuation of our poetry. The other day we did the poetry, a part of it, chapter 1 and chapter 2, or otherwise known as verse 1, verse 2. And the little book is Edos Are One, showing us an analytical description of how we Edo people have a common identity. Okay, we did verse 1 and 2 the other day. Today we will go on to verse 3 and 4. Ẹgbe ne ogieha. Ẹgbe ne ogieha, ima ya suẹn. Vbe o, vbe dian, ẹgbe ne ogieha. Khama dẹrriọ ẹgbe, ọnii ọre vbene a ya ọkadẹ ọkadẹ vbene ọ ya de, vbene ọ ya yan obọ. Ẹgbe ne ogieha. Arriọba odeyan. Arriọba Ẹdo ma kan, ẹ ma guan kan na o. Arriọba odeyan ne ọ mwẹ ẹtin, ẹre nọ. Arriọba odeyan. Arriọba Ẹdo deyan ọwọ, Ifọn kevbe ẹvbo Igbo. Ọ ye ohan mu kha yan oboro, Umunede kevbe Ughele. Eko ne Lagos, iran bu ẹre hẹ eni. Eko ni ye okhuo na ọkhe ban, ọ khian otiti Wadoghe. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughunghan. Ghẹ ẹmwẹ ne iran ta ye evba o, Eko ne ọ re Lagos, Eko ni ye okhuo na ọkhe ban, ẹghẹ ne Ẹdo na ye okhuo. A zẹ ọkhe ban vbe ọkhe ban vbe na do khian otiti Wadoghe ukpẹvbo. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughunghan. Igodo migodo ne u rre ẹvbo, ọ ma gu ivbi Ẹdo hia. Arriasẹn na vẹ kua hin igiogbe rre, gha rrie uwu Africa ya sẹ Congo Brazzaville. Ọ yọ ni kha wẹ Ẹdo ọkpa ma gu ẹvbo hia, ẹvbo na i vẹ kua hin igiogbe rre, ọ vẹ kua uwu Africa ya sẹ Congo Brazzaville. Ma ghe emwi ne ọ sunu vbe odọ o, let's move it up. A ghe emwi ne ọ sunu vbe odọ o, ọ sẹ Congo Brazzaville. Igodo migodo ne ẹvbo ma gu ivbi Ẹdo hia, Arriasẹn na vẹ kua hin igiogbe rre, gha rrie uwu Africa ya sẹ Congo Brazzaville. Odọ, ẹwae ogidigan ne ẹbẹbo, ne a ma miẹn ne ọ sẹtin okuo ẹre vbe ukpo Arriasẹn nẹdẹ. Odọ, ọ na ba umozo ye otọ vbe iyama ọghe akhọnmiotọ. Ọnii ọghe ọmọ ne ọ ba ẹwae. Eo, okharhe evba o, ẹvbo na tie Congo Brazzaville, ọ rre a sẹtin ye owẹ sẹ. Odọ nii ọ ba ẹwae ogidigan. Ne a ma miẹn ne ọ khọn okuo ẹre, ukpẹ Arriasẹn ne ọ gberra. Ọ sẹ odọ, ọ na ba umozo, ọ na ba ẹre ye otọ. Ọ na wẹ do yan otọ na. Umozo na, umozo a khumiẹn otọ. Eso rre dahọ ẹmwẹ ne Ẹdo ne ọ rhie egbe obọ ẹre, ne I ka re rre Ghana, Sierra Leone, ra Gambia. Sipeni wa dẹ ukọ ọghe Ẹdo yi vbe ẹvbo iran. Vbe ẹvbo erriọ, ivbi eni ghi vbo ẹdẹnẹ. Rhunmwuda ọnii, ọba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo vbene ima kha ẹre. Vbe ẹmwẹ ne a ta mwa, ivbi Ẹdo vẹ ku ẹvbo ọvbehe. Eso vbe rre dahọ ẹmwẹ ne ọ rhie egbe obọ ẹre. Eni khẹ ya rre Ghana, iran na vbe a rre ẹvbo ne ọ tie Sierra Leone kevbe Gambia. Sipeni, ẹvbo ebo nọ o, emwa ne ọ ba gie ne ọ ya rhie imu akpa ẹre yọ vbe Sipeni, ọ yevbe te iran wa dian yi ye odọ, rhunmwuda ma ma rinmwian iran vbe Ẹdo vbe ẹghẹ na nian. Ẹghẹ ne ọ kpẹ fua nọ o, ọ kpẹre na rhie ọba Ẹdo de ziẹn. Deghẹ erriọ, ivbi iran ghi vbo ẹdẹnẹ. Rhunmwuda ọnii, ke emwa ya sẹ Sipeni ya sẹ ẹvbo ebo ne ivbi Ẹdo ye, ma ne Ẹdo na kha wẹ, ọba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. Erriọ nọ o, wa bi dahọ vbene ima kha ẹre. Wa wẹ ẹse, ma miẹn okha ne ọ rre ẹmwẹ na, ma vbe miẹn vbene a ya tie ẹre hẹ, ma vbe ye ebo tae nian o, banbanna.